Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аефир «Зегь раасҭа» анџьара зҵоу, зегь раасҭа илахҿыху адырраҭара, ақәыԥшра астудиа Тайм. Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Сара ҷкәынак дыздыруеит, даара ицәымӷуп алақәа, ацыгәқәа. Даниасуа, ала ма ацгәы иара зынӡагьы иламкьысуазаргьы, шьапыла дрыцәхасуеит. Аиаша шәасҳәап, сара даара ирыцҳасшьоит. Шәара, аҩызцәа? Леон Лагәлаа сара сызлацәажәо атема аниаҳа, иҭаххеит уи азикырц ицәажәара. Леон даара дразуп. Ҳәарада, ирыцҳаишьоит ԥшәымада инхаз алақәа, ацыгәқәа. Ажәа иаҳҭап, Леон! Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Ҳара зныкымкәа иаҳбахьеит ақалақь ишало, хылаԥшыда ԥшәыма дызмам алақәа. Урҭ часак абахыԥшаари ҳәа иныҟәоит. Избан ус изыҟоу? Уи азҵаара сара сгәы иҭыхон. Убри аҟынтә слазҵааит санду, избан ус изыҟоу? Иабацеи арҭ аԥсқәа рыԥшәмацәа ҳәа? Санду исзеиҭалҳәеит ауаа зегьы ҟазшьала ишеиԥшым. Зны иргәаԥханы ианырҵоит. Нас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны адәахьы иоурыжьуеит рлақәа, рцыгәқәа. Ма ишлазбақәо икарыԥсоит. Агәаҟра ианиоу алақәа рҟазшьагьы цәгьахар алшоит. Ахыхьчарас ицҳаугьы ыҟоуп. Ала уара ушахьчо еиԥш, уаргьы иара ухьчалароуп. Мышкы уалахәмарны наҟ идәылусар, шәазхәыц, аҩызцәа, шаҟа ирыцҳахо! Избода, изҭахыда? Алақәа ирҟазшьоуп аԥшәма бзиа ибара. Нас заҟа агәыхьаауа инхозеи аԥшәма ианкаижьлак? Амала ирацәаҩуп ауаа қьиақәа, адәы хылаԥшыда иқәу алақәа ирҷыдоу апитомник ахь изго, нас аԥшәма ҿыц дырзызыԥшаауа. Зегь зхароу иказыжьуа роуп. Зны ичмазаҩхеит ҳәа икарыжьыр рылшоит, ма даҽа ла хылҵшьҭрак ргәаԥханы ирымоу амҩа ианырҵар рылшоит. Сара ус сзыҟаҵаӡом, исышьцылаз ала ма ацгәы џьаргьы исзышьҭӡом. Шәара, аҩызцәа, амала ала ма ацгәы амҩа хылаԥшыда иану азааигәахара маҷк ишәарҭоуп. Сгәы сҿанылҵеит санду, урҭ ргәы ԥжәаны иҟазар, исҳаргьы ауеит, убри азы маҷк шәнархәыкәшаны шәрывсла, алақәа иаразнак ирзеилкааӡом. Бзиа ижәбо, мамзаргьы ҳашә агәыдышәҵар шәҭаху. Амала часак шәымазар, даара ирыхон. Сара сзы дара зегь ԥшӡақәоуп. Ала нуҵар еиҳа еиӷьзар ҟалап, ианҵаны нас икаужьыр аҵкыс. Сара агәазыҳәара сымоуп, алақәа зегь аԥшәма дроурц, иныҟәызго ҟаларц. Леон ииҳәаз саргьы сархәыцит. Иҳахьчалап ҳара бзиа ҳазбо, ҳацынхара зҭаху аԥстәқәа. Уажәы Саломеа Қәҭелиаԥҳа арубрика «Ашьхардац» аҟны даҳзалацәажәоит аӡыжә шкәакәа. Бзиара шәымаз, аҩызцәа, сара аӡыжә шкәакәа раԥхьа анызба, агәра сзымгеит ашәҭ аӡы ишҭиаауаз, аха уи усоуп. Аӡыжә шкәакәа, иара ахьӡ ишаҳәо ала, аӡаҿы иазҳауеит. Кыр шықәса ннаҵуеит. Ашәҭыҵәала даараӡа иаԥҵоуп. Ашәҭ шьап ауп, ашәыла ҳалаҳауеит. Абыӷьқәа аахагьежьны икьакьаҿуп, 20-30 сантиметр аҭбаара амоуп. Изҵәоу абӷьымах ауп, аӡы изцо ихуп. Ишәҭуеит рашәарамза инаркны ҽадранӡа. Иҿало агәаӷьқәа аазыхоуп, еиқәаҵәоуп, адацқәа ӡсо аӡы ихуп, ишәпоуп. Аӡышәҭ шкәакәа Аԥсны иазҳауеит, ага каршәрақәа ахьынӡанаӡааӡо иҟоу аӡы изҭынчқәеи аӡҭачқәеи рҿы. Адунеи аҿы аӡышәҭ шкәакәақәа злоу агәыԥ еиднакылоит 45 ҵиаахкы. Иазҳауеит Европа, Азиеи Америкеи рконтинентқәа рҿы. Урҭ рахьтә Аԥсны иазҳауеит ҩ-ҵиак. Абри аҵиаа дасқәа рхы иадырхәоит ацахьааи аҷаҷ ачымазарақәа рыхәшәтәраҿы. Абриоуп сара еилыскааз аӡыжь шкәакәа иазку. Сара ааигәа амаамынқәа ирызку шәҟәык саԥхьеит. Сагьамхаччеит, ҳара Аҟәа амаамынқәа рпитомник ҳамами? Шаҟа иссирқәоузеи уа иҟоу амаамынқәа! Абар сара сзыԥхьаз аҟынтәи. Амаамын ахшыбаҩ даара идузаап. Амаамынқәа акы злашьҭырхуа ашьапы ауп. Аҩ-шьапык рҟынгьы аԥхьатәи ашьаԥхыц егьырҭ рҿагылоит. Ауаҩытәыҩса ишьапаҟны ари адырга ыҵхеит, ишьапы дыхгыланы дахьныҟәо аҟнытә. Амаамын ашьацәкьысқәа ашьапхыцқәа рымоуп. Амаамын хықәқәа реиҳарак аҵла иқәланы ашәыр хықәқәа ирҿало, ыф рхы ныҟәыргоит. Аха иҟоуп еилымхӡакәа избалак зфо амаамынқәагьы. Амаамынқәа зегьы иршоит аԥынҵа ҭбаақәеи аԥынҵа ҭшәақәеи ҳәа. Зԥынҵа ҭбаау амаамынқәа рҵыхәа ауп. Зԥынҵа ҭбаау амаамынқәа раасҭа зԥынҵа ҭшәоу амаамынқәа рҵыхәа бзанҵык ахархәара амаӡам. Маамын хықәқәак ари аҵыхәа зынӡагьы ирымаӡам, ибыжьҵәахьеит. Зԥынҵа ҭшәоу амаамынқәа рахь иаҵанакуеит ауаҩы иеиԥшу амаамынқәа рҭаацәара, уахь еиднакылоит идуу, аҵыхәа змам амаамынқәа. Урҭ раԥхьатәи ршьапқәа ауп. Ауаҩы иеиԥшу амаамынқәа рахь иаҵанакуеит орангутан. Уи даара идууп, ахәы рацәаны иақәуп, ицәыҟаԥшь-цәыҟаҳуа ԥшшәалоуп. Ацламҳәа дууп, аԥхьатәи ашьапқәа даара идууп, алымҳақәагьы ҭшәоуп. Уи аҵла иқәланы ахы ныҟәнагоит. Адгьыл ахь шамахамзар илбаӡом. Орангутангьы ма рхала, мамзаргьы ҭаацәаратә гәыԥқәаны инхоит. Амаамын хкы шимпанзе. Иара убас ауаҩы иеиԥшу амаамынқәа рахь иаҵанакуеит. Уи орангутан аҵкьыс еиҵоуп. Аԥшшәхәы еиқәаҵәоуп, аҿы ахәы ақәӡам, алымҳақәагьы дууп. Даара иреиԥшуп ауаҩы илымҳақәа. Урҭ Африка атропикатә бнақәа рыҟны иҟоуп. Аҵла иқәланы рхы ныҟәыргоит, аха адгьыл ахьгьы илбаауеит. Урҭ аҵиаақәа рыла ичоит. Ашимпанзе ҭаацәа-ҭаацәала еицылоит. Зны-зынла идуу гәыԥқәаны еицылоит. Зегьы иреиҳау, ауаҩы иеиԥшу маамын хкуп горилла. Уи 2 метрак инаӡоит аура. Агорилла аҽырхәаны иныҟәоит, ашьапқәа аԥшьбагьы ирықәныҟәаны ауп ныҟәашьас иамоу. Даара бзиа избоит амаамынқәа рыцклаԥшра. Урҭ удырлахҿыхуеит, еиҳарак акранырфо, ма акы анырзеимакыроуп. Зны-зынла рхәы сыманы схалоит амаамынқәа рпитомник ахь. Аҩызцәа, ҳара ҳдырраҭара ишыҟазшьоу еиԥш амузыкатә ааҭгылара. Амра гылоит, иалагоит ус амш, ирацәоуп аусқәа ицәырҵуа. Ашьыжь убаҩ ашара иагоит, Уажәшьҭа адырраҭара ахыркәшара иаамҭоуп. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥш астудиа Time». Имҩаԥызгеит сара, Омар Коӷониа. Абзиараз!